mea faufaʻa atoʻa ʻia nehenehe, ʻia haʻamaitaʻihia te parau nō te utaraʻa nō tamariʻi nā roto mau pereʻoʻo, ʻia nehenehe ia rātou ʻia haere mai te fare haʻapiʻiraʻa. Terā haere tātou i Taiʻarapu Hitiʻau, tei reira nā te au te tōmite tuatāpapa i te utaraʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te tiʻaraʻa atu i niʻa i te pahi, i niʻa atoʻa rā i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa mai Tautira Tarava, i Roheinui Lukai ʻo Cliff Lawson, ʻo rāua tei ora pāpū te faʻanahoraʻa i rotopū i te mau piahi. Hoa here mā, i teie atoʻa pō mahana pae nei i roto i tā tātou nei e faʻaroʻo mai, e hiʻo atu mai ra tātou i te manaʻo o te hōʻē rave ʻohipa, te fifi o tāna e faʻaruru nei, tiʻavaruhia ʻoia mai roto mai te pū faʻaneanearaʻa o te vānira nō Tahiti, ʻua tuʻu ʻoia i te hororaʻa nō te ʻohipa piʻo. Te ahu poʻo, teie hoʻi ia mau faʻanahonahoraʻa hopeʻa i au hoʻi i teie nei hōrueraʻa i teie ʻāvaʻe. Mea haere atu nei tātou, mau hiʻopoʻaraʻa o teie nei paʻepaʻe i raro aʻe i te hiʻoraʻa a David Moana, Pascal Luciani. Terā mai, nā Poroeha, fāriʻi mai ai te tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, mahana mātāmua teie, nō te ʻāvaʻe Māti. ʻIritiraʻa i tā tātou veʻa, faʻaara atu nā vau i roto i tā tātou mau upoʻo parau, teie manaʻo, teie mau rave ʻohipa, rave ʻohipa tahito hoʻi ra, tei haʻa mai nei i roto i teie nei pū faʻatianianiraʻa o tā tātou vānira nō Tahiti nei, ʻua tuʻu ʻoia i te hōʻē hororaʻa, i te faʻatere ʻāpī, te faʻatere tahito atoʻa ra, i niʻa i te mau ʻohipa piʻo, rave ʻohipa, maoro tei rohi nei i roto i teie nei tētē, ʻua tiʻavaruhia tōna parau, tātarahia mai nō tātou i teie pō tō tātou nā papaʻi veʻa, a Tēnā Milcam, e ʻo Vaitiare Nauta. Muri aʻe 20 matahiti i te raveraʻa i te ʻohipa i te pū Epic Vanille, ʻua tiʻavaruhia teie rave ʻohipa. ʻĀvaʻe Novema 2022, ʻua tuʻu ʻoia i te hōʻē hororaʻa nō te ʻohipa tāviriraʻa moni i roto i te taiete vānira. Donc j'ai commencé à... ʻUa haʻamata vau i te faʻahiti i te mau ʻohipa piʻo o te ʻore i faʻaturahia, mai te parau o te mau aʻa vānira o te ʻōperehia nei nā te feiā faʻaʻapu, te mau puʻe parau aniraʻa i te tauturu o te fāriʻihia, noa atu ʻaita te tuhaʻa moni anihia ra e peʻe i te taʻata faʻaʻapu. ʻUa faʻahiti vau i teie mau fifi i mua atoʻa i te faʻatere hau nō terā tau, e nāna i tūraʻi iāʻu e tuʻu i te hōʻē hororaʻa. Justement pour dénoncer tout ça. ʻO ʻoia te paeraʻa o te tiʻavaruraʻa rave ʻohipa i te pū Epic Vanille, i au tā mātou piʻiraʻa i te raʻatira tahito, ʻaita ʻoia i pāhono mai i te mau uiraʻa. ʻĀvaʻe maʻiri aʻe nei, tē tiʻavaruhia nei teie rave ʻohipa, ʻua fārerei i te tahi mau tiʻa poritita o te pae rahi, i te 15 nō Fepuare, tē horohia nei te faʻatereraʻa ʻāpī a te Fare Vānira nō Tahiti. Tous les élus ont été d'accord pour dire que les faits sont... ʻUa tūʻati mai hoʻi te mau tiʻa tāvini e tōʻu mau hoa ʻohipa i fārerei nō te parauraʻa ē, mea fifi te ʻohipa e tupu ra. Nā rātou i tūraʻi iāʻu e horo i teie faʻatereraʻa ʻāpī. Tē māuiui nei au, inaha hoʻi nō tōʻu noa faʻaʻiteraʻa i te haʻamāramaramaraʻa i te mau fifi atoʻa i roto i teie pū Epic Vanille, te feiā i rave i te mau ʻohipa piʻo, ʻua tāpeʻa-noa-hia rātou, ʻāreʻa rā ʻo vau nei, ʻua tuʻuhia vau i rāpae nō tōʻu faʻaʻiteraʻa i te parau tiʻa. Puni, licencié pour avoir dit la vérité. ʻUa tāmatahia e uiui te manaʻo o te faʻatereraʻa ʻāpī a te Fare Vānira, teie te pāhonoraʻa. ʻAita atoʻa e hinaʻaro e hōroʻa i tōna manaʻo mua i teie pariraʻa. ʻUa haʻapāpū atoʻa ʻia vaiihohia te ture e rave i tāna ʻohipa. ʻA tīaʻi noa atu te taime haʻavāraʻa, tei roto teie mau hororaʻa i te rima o te ture. Rā mai hoʻi mā vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau i roto atoʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō te hehē nei, tē pāpeʻepeʻe nei hora 8 i te ʻāfa, te tupuraʻa te tahi taʻahiraʻa mai roto mai hōʻē pupu taʻata, ʻua taʻahi nō te pātoʻiraʻa hoʻi i te mau ʻohipa i ʻino e vai ra i roto i te ʻoire pū nei, faʻaʻite hoʻi i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore, te mau ʻohipa e tupu ra, inaha i te hepetoma, ʻaita atoʻa te mau haʻafifiraʻa rau atoʻa nā te iti i roto ia Papeʻete, ʻaita hoʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau mōrī tūrama e ʻama nei, ʻua ʻino atoʻa te rahiraʻa o te mau tāviri hōhoʻa a te mau mūtoʻi ʻoire, e tē ʻūʻana noa atu ra te taparahiraʻa i te ʻeiāraʻa nā Papeʻete, ʻua tiʻa mai teie nei pupu taʻata nō te aniraʻa i te ʻoire, ani atoʻa ra i te fenua e tō te hau farāni, ʻia tuʻuhia mai te mau rāveʻa pārururaʻa. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Tamatea Mataui, uiuihia atu i teie pāpeʻepeʻe nei Davidson Bennett. Te taʻahiraʻa i teie mahana nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻaʻiteraʻa te manaʻo peʻapeʻa, ʻa tahi roa rā, te manaʻo māuruuru ʻore, mau ʻohipa i ʻino, e ravehia ra e te mau taʻata i ʻino atoʻa. E te parau atoʻa ra nō te pārururaʻa, pārururaʻa i te mau taʻata atoʻa. ʻA hiʻo paʻi te ture teie nei. Te fifi ra terā vahine nāna faʻanaho te taʻahiraʻa. Te fifi ra i te pae o te ture. Tei hea paʻi parauhia plainte, te mahana. Tei hea paʻi. E terā paʻi mau taʻata tei mea tūpaʻi ana, tei hea rāua. Terā te vāhi fifi. Iāʻu, faʻaʻite ʻo tō manaʻo, tō manaʻo tāne. ʻIa ora ia Tatarama, ʻia tūpoʻi tāʻu vahine. 20 matahiti māua te faʻaipoiporaʻa tae roa mai teie nei, tū tūpoʻi aʻe nei tāʻu vahine. ʻIa nā hōʻē taʻata tūpoʻi tāʻu vahine, parai vau iāna. Manaʻo nō terā, manaʻo. Terā mai, nō te mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo aʻe nei, haere roa tātou i te pae nō te utaraʻa, te utaraʻa, te fifi hoʻi rā o te utaraʻa tamariʻi, mai roto mai tā teie nei tōmite tuatāpapa o te ʻāpuraʻa rahi, i roto hoʻi i tāna mau tuatāpaparaʻa, ʻua ora roa atoʻa ʻoia i teie nei faʻanahoraʻa i te ʻāʻahiata nei, mai Tautira, haere roa atu i Tarava o te fā, haʻamaitaʻiraʻa i te tuhaʻa o te utaraʻa i tō tātou nei fenua, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Hora 5 te tere mātāmua o teie pahi nō te tiʻiraʻa i te mau tamariʻi o te fenua ʻaihere tei Tarava i te haʻapiʻiraʻa. Mai iā Tehana Marere, maʻiri te hora 4 te ʻāʻahiata te araraʻa. J'ai mal au ventre parce que ʻAita te taʻoto e maha maitaʻi, māui te upoʻo. ʻAita e taime nō te tāmaʻa maitaʻi. E ʻia tae mai hoʻi rātou i te uāhu, tē tīaʻi mai ra te pereʻoʻo mataʻeinaʻa nō te faʻahororaʻa i te vāhi, tiʻihia mai e te tei te utaraʻa. Depuis petit jusqu'à maintenant. Sixième. ʻUa mātau mātou i terā huru oraraʻa, e ara poʻipoʻi. Ça va mieux. Easy, non, là, maintenant. Te utaraʻa tamariʻi tei ʻarapu mai te atu i Mataia. 7000 o rātou e ʻohihia nei e nā pereʻoʻo utaraʻa e 50 tiʻahapa. Faʻanahohia nō teie rēni, tiʻaʻauhia e RTCT. Teie te atoʻa e mau nei te faʻaauraʻa i te faʻatereraʻa o te haʻapiʻiraʻa. ʻUa rave i te mau haʻamaitaʻiraʻa e rave ā ʻoia. Te tumu atoʻa ia o teie fārereiraʻa e nā tiʻa o te ʻāpoʻoraʻa rahi. On est content d'avoir un peu cette écoute de la part du territoire, hein. Tē ʻoaʻoa nei mātou i te faʻaroʻo mai ra teie tere tōmite i tō manaʻo, tō mātou mau fifi atoʻa i te haʻamāramaramaraʻa i te mau metua i niʻa i te utaraʻa e nāhea i te ʻimi i te rāveʻa. ʻIa tae anaʻe te mau taua, ʻaita e fare tāmaru nō te pāruru i te mau tamariʻi, ʻeiaha rātou ʻia rari i te ua, nō reira te mea faufaʻa, ʻia nehenehe te pereʻoʻo utaraʻa tamariʻi e haere nā mua i tō rātou fare, nō te ʻohi mai ia rātou. Maha hepetoma tō te tōmite faʻaroʻoraʻa i te manaʻo o nā taʻata 130, mai te piahi e tae atu i te taʻata faʻahoro pereʻoʻo, tā teie nā tiʻa e ora roa ra mai teie ʻāʻahiata nei. Une petite part, à peu près 20%, voire 19%. Tout le reste, c'est le pays, c'est nous tous. 19 e 20 i niʻa i te hānere, tē tauturu ā te hau farāni, te toeʻa, nā tātou e amo i te haʻamāuʻaraʻa o te utaraʻa. I te mau motu, tē amo ra te mau ʻoire e tē tauturu atoʻa te hau fenua. Même, soit elles sont aussi aidées par le pays. I Moʻorea, Raʻiātea atoʻa te tōmite tuatāpapa, hau ā hōroʻa i tāna pūʻohuraʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra, i niʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te utaraʻa tamariʻi i te fenua nei. Terā mai, nā te haʻapiʻiraʻa hoa here mā e hiʻo atoʻa mai nā tātou i te mau nūmera i te pae o te tārahu i te hoʻoraʻa fare i te fenua nei, i au hoʻi ra i te faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu nei i roto i teie nei hōtēra nō ʻAuefaʻa, i mua i te maraʻaraʻa o te moni tārahu, ʻaore rā te hoʻoraʻa fare, fifi atu ā te taʻata i te ʻai tārahuraʻa, tāpiri mai i te faʻafaturaʻa i mua i te nōtēra, 12 i niʻa i te hānere tāna tuhaʻa, 11 i niʻa i te hānere e hoʻi i roto i te ʻāfata a te hau fenua, e te rahiraʻa o te hoani i hoʻo nei i Tahiti, Tarava e ʻo Moʻorea, ʻua ʻite atoʻahia te moni rahi i teie mahana nei o te mau nohoraʻa i te fānaʻoraʻa i te reira. Vaiiho roa tātou hoa here mā i teie nei tumu parau i roto atoʻa i tā tātou veʻa nō te ʻeheʻehe nei, haere tātou i Hitiaʻa, i roto i te fārereiraʻa i te taureʻareʻa tōna iʻoa, Te Avatea Wong, taʻata faʻaʻamu ʻōura teie, ʻo tei haʻamau i tāna faʻaʻamuraʻa i mua noa i tōna nohoraʻa, faʻaʻamuraʻa teie atoʻa i roto i te miti, mai te rave atoʻahia ra i teie nei tuhaʻa miti rapa, toru matahiti te ʻāfa ʻoia i te faʻaitoito-noa-raʻa, nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻōpuaraʻa i teie taime nei, tei roto roa ʻoia i te tāmatamataraʻa, mai te haʻapāpūhia mai Naya Bennett e ʻo Nicolas Perez. 24 noa matahiti tō Te Avatea Wong, muri mai tāna tau haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tāpihoʻo nō Tahiti, ʻaita ʻoia i hinaʻaro e rave i te ʻohipa i roto i te hōʻē taiete. Noa atu tōna ʻāpī ʻua faʻaoti roa e haʻamau i tāna iho ʻimiraʻa, ʻoia te faʻaʻamuraʻa ʻōura, ʻeiaha i niʻa i te fenua mai tei mātauhia, i roto rā i te miti. J'ai choisi cette technique parce que ʻUa maʻiti au teie huru raveraʻa inaha, tē faʻaea nei au i te pae miti. ʻUa ʻōhie noa i te haʻamauraʻa i mua i te fare. Mai te peu e maʻiti ʻoe i te tahi atu huru raveraʻa, tē tauhia hōʻē fenua rahi, e te tahi paturaʻa rahi atoʻa. Mea pāpū, e ʻere te rāveʻa tāʻu i tāpeʻa mai i te mea manuia aʻe, i te tahi mea fifi aʻe. Teie rā, mea au roa nāʻu e ʻimi i te rāveʻa, ʻia manuia hoʻi tā ʻoe ʻōpuaraʻa. Ça peut marcher, quoi. Nō roto mai ʻo Te Avatea i te hōʻē ʻutuāfare mea au roa nā rātou i te moana e te tautai, i tōna vauvauraʻa atu i tāna ʻōpuaraʻa i tōna mau fētiʻi, ʻoiʻoi noa rātou i te fāriʻiraʻa i te reira. On lui a dit, ben, fais ce que t'as à faire, hein. ʻUa nā ʻō mātou iāna ē, e rave mai tā ʻoe hinaʻaro. Faʻaʻohipa i te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i ʻāpeʻe, mai te peu tē vai ra te ʻite i roto iā ʻoe, haere roa. Faʻahiahia roa mātou iāna. E toru mātou, e piti tamāroa, e hōʻē tamāhine, e ʻo ʻōna te mātāmua i haʻamau roa i tāna taiete. Et ça, c'est une fierté pour la famille. Maoti te tauturu a te faʻatereraʻa nō te faufaʻa moana, i ʻōhie atoʻa ai te faʻatupuraʻa o teie ʻōpuaraʻa. Nā roto i teie tuhaʻa tāmatamataraʻa, tē tiʻaturi nei ʻo Te Avatea ē, e roaʻa mai iāna 350 tae atu 500 kiro ʻaura. Grâce à la convention de partenariat. Nā roto i te parau faʻaau e te faʻatereraʻa o te faufaʻa moana, tē fānaʻo nei au i te tauturu i te pae materia, te pae o te ʻata ʻaura e tae noa atu i te hōʻē ʻaivānaʻa i te pae o te faʻaʻamuraʻa iʻa. ʻO tē tere pinepine nei e fārerei iāʻu nō te hōroʻaraʻa i te tahi mau arataʻiraʻa. E ʻāpeʻeraʻa pāpū teie, e ʻohipa ʻāmui te faʻatereraʻa o te faufaʻa moana e ʻo vau nei. La DRM et moi, quoi. E tāmau ā te faʻatereraʻa nō te faufaʻa moana i te ʻāpeʻe ia Te Avatea nō te hōʻē roaraʻa e 2 matahiti e te ʻāfa i te maoro. Muri mai i te reira, nāna iho e hoʻo i te mau materia atoʻa nō tāna faʻaʻamuraʻa, tāna tautooraʻa, ʻia roaʻa i te faʻaʻamu e 3 tane ʻaura i te matahiti hōʻē. Terā mai, vaiiho roa tātou i te faufaʻa moana, vaiiho tātou i te fenua Tahiti nei, haere tātou i Farāni, te tuhaʻa nō Pari, i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa o te māʻa hotu, e iva fetiʻa o tei roaʻa mai ia Pōrīnetia i roto i teie nei tataʻuraʻa. Tuhaʻa nei o te vānira, nā reira atoʻa tā tātou nei ʻava, tē auhia i teie nei tōmite hiʻopoʻa nō te tataʻuraʻa i teie matahiti nei, 14 i niʻa i te 17 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite o tei tataʻu atu, nō tātou Pōrīnetia, ʻua riro i te reira e faʻanahoraʻa faufaʻa, ʻia ʻitehia tō tātou parau i te ara. Mere Teato tē faʻataʻa mai ia tātou i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Wallis Glaise, Julien Panafieu. Teie te tataʻuraʻa o tei ʻanaʻanatae rahi nei te feiā faʻaʻapu o tei rohi tāmau noa raʻa, hōʻē matahiti te maoro. Tā te tōmite e hiʻopoʻa, te maitaʻi o te hōhoʻa e te huru o te māʻa e te faʻaʻapuraʻahia. Nō te mau māʻa hotu nō te ara moana, nā te hōʻē mero a te tōmite i hiʻopoʻa maitaʻi. Nā te fenua nō Pōrīnetia i haru i te mōrē mātāmua, tano maitaʻi, nō te mea tē ʻōpua nei mātou ʻia tuʻuhia te tahi tāpaʻo fenua. Tā mātou ia e tiʻaturi nei nō teie matahiti i te fenua iho ā. ʻUa rau te mau tuhaʻa o tei haʻafetiʻahia, nā te taiete hāmani ʻava paʻari, Avatea nō Paea faʻahou i haru te rē mātāmua e te piti i teie matahiti. ʻUa haru tō Tahaʻa i te rē piti e te toru, e tō Moʻorea, nā Manutea i haru te rē toru. Tītauhia ʻeiaha e kōkere ʻō noa, nō te mea ʻaita te ʻohipa i oti atu ra. ʻUa faʻaoti te tataʻuraʻa i te ara nō te ʻava paʻari. 14 nā teie nei. I ʻō nei, te tataʻuraʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa faʻaʻapu māʻa hotu, nā mātou i haru i te mōrē, faʻahiahia roa nō mātou. ʻUa manuia atoʻa te tuhaʻa o te vānira i te tataʻuraʻa i Pari, piti fetiʻa ʻauro i haruhia e Pōrīnetia. Hōʻē haruhia e te taiete Vanille Tahiti e hōʻē, Manutea Vanille. ʻUa haru ʻo Royal Vanille i te fetiʻa moni. Nō te vahine faʻatere i te pū ʻohipa a te hau fenua Vanille de Tahiti, nō te tūtavaraʻa a te feiā faʻaʻapu i manuia ai tātou. Nō te mea ʻua here ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, e haʻamaitaʻi atu ā ʻoe i te raveraʻa ʻia matara maitaʻi te huru mau o te vānira. Faʻahiahia roa teie mau tāpaʻo haʻamāuruururaʻa, teie mau fetiʻa. E ʻite ʻoe te teʻoteʻo o te feiā faʻaʻapu o tē aupuru nei i tā rātou ʻohipa, te māʻa tā rātou i tanu. Tē teʻoteʻo nei, te māuruuru, te ʻāʻau tae, ʻua riro te fetiʻa ei rāveʻa atoʻa nō te faʻahanahana te parau nō te fenua ʻāiʻa. Nō Tahaʻa teie vānira, teʻoteʻoraʻa teie nō mātou, ʻua tiʻa mai mātou i ʻō nei nō te amo i tō mātou fenua ʻo Tahaʻa. Toru taime tō Tahaʻa i te haruraʻa i te rē mātāmua, tō mātou fenua ʻāiʻa terā, faʻahiahia mau. Tē tiʻaturi nei te feiā tanu i te vānira e haru faʻahou te rē mātāmua i te matahiti i muri. I te matahiti i maʻiri, e ono fetiʻa i roaʻa mai iā Pōrīnetia, e e toru fetiʻa ʻauro. Terā hoʻi mai tātou i te ʻāiʻa nei, haere tātou i te ahupoʻo, tē tere maitaʻi noa ra te mau ʻohipa i roto hoʻi ra i teie nei tuhaʻa tiʻaʻauhia ra e Pascal Luciani, Moana David, mauhia e mātau maitaʻihia i roto i te ʻohipa hōroʻa o tō tātou nei fenua, te 13 nō Mē i muri nei, te paepae e oti hope ai, tano atoʻa te reira i roto i teie nei faʻanahoraʻa Trial Tahiti Pro, haʻapāpūraʻa, faʻaineinehia mai Aromateʻi Tihau, Mike Leral. E vāhi mātau maitaʻihia teie e rātou, e tē nuʻu maitaʻi noa ra te poti i rōpū i te mau toʻa. E vāhi mataarahia ra i te nūnaʻa, e ʻua ʻite ʻo Pascal Luciani, Moana David e te pāina. Vāhi tūtonuhia ra e te mata taʻata, ʻa piri noa atu te pataraʻa hōhoʻa i te vāhi ʻohiparaʻa, faʻaea atoʻa i te rave ʻohipa i te haʻa. Teie rā, ʻaita te ʻohipa i taerehia, ʻua oti te mau pou i roto i te tai i te haʻamauhia. E teie ʻārea hepetoma, e tāmau au i teie hāmani teie mau pou, te tahi mau, nā e parau e mau ʻāvae, nō te ʻapo i teie paepae ʻāpī. Teie taime te pātia rātou teie mau pou, nō te tuʻu te tahi mau ʻāuri, nō te tāpeʻa teie mau ʻāvae, nō te reira pou. Toe atu ra ia e piti ʻāvaʻe nō te faʻaoti hope roa raʻa i te paepae, hou ʻa pūpū atu ai i roto i te rima a te WSL. ʻAita te tāʻatiraʻa Vai Ara o te Haupoʻe e faʻaapiapi nei i te tereraʻa o te ʻohipa, ʻia ʻore ʻoia e ʻōfati i te ture, te reo teie o tōna peretiteni, Cindy Odsennacek. I te taime, i te taupupū ahau, teie nei ʻua te tere mai te ʻohipa, e te hinaʻaro ia ra, ʻia tere mai te, ʻia nohonoho mai te ʻohipa, e ʻia tupu mai te tataʻuraʻa haere mai nei, te tataʻuraʻa rahi. I roto i te mau ʻohipa i ravehia i roto i te roto, tē haʻapāpū maitaʻi nei ʻo Moana David, ʻaita te mau toʻa i vāvāhihia. E mea ʻino aʻe i te raveraʻa a te vāveʻa i teie vāhi. On a bien pu voir que certaines ʻUa ʻite maitaʻihia i te vai nei te tahi mau toʻa o tei hurihuri haerehia i te vāveʻa rahi i tupu aʻenei. Tāmata nei mātou i te rave maitaʻi i te ʻohipa. E parau mau atoʻa ra, ʻua pāparari i te tahi mau toʻa riʻi, e ʻere rā i te ʻati rahi. E nehenehe te taʻata e haere mai e hiʻohiʻo. ʻUa ʻite au, tē rave maitaʻi nei te nātura i tāna ʻohipa, e tupu faʻahou mai teie mau toʻa. Naturellement, les coraux vont revenir dessus. I muri i te tataʻuraʻa Tahiti Pro, e faʻanaho Paris 2024 i te mau tāmatamataraʻa e te feiā hōrue. Te tumu, e mea taʻa ʻē i te mau faʻatureraʻa. Tupu te tataʻuraʻa hōrue nō te Heiva Tūʻaro Nui, mai te 27 tae atu i te 30 nō Tiurai. E faʻanahohia i te pae nō ʻĀtete, mai te peu ʻaita e vāveʻa. Terā mai hoʻi, here mā, tūʻati noa tātou i niʻa i teie nei tumu parau, te heivaraʻa hōrue i Tiahupoʻo, ʻia au atoʻa i te mau paturaʻa, te mau faʻanahonahoraʻa e ʻitehia ra, e tāmau atoʻa ra i teie nei tuhaʻa nō Tiahupoʻo, tahua Rosanne, te Vahua nei, te feiā fatu fare atoʻa, e patu nei te mau nohoraʻa nō te fāriʻiraʻa i te hoani, hau i te 40 tiʻahapa rahiraʻa mau fare, mai iā Milton Parker i haʻavitiviti atoʻa ra i te faʻaoti i tāna mau fare tārahu, uiuihi atu tōna mau manaʻo i tō tātou nā pape ʻīvia Mike Leral, Aroma Teritihau. Tē hāmani ra vau te fare, déjà nōʻu tōʻu fare, mea e tārahu ra vau nō teie hōrue haere mai nei mē, e nō teie atoʻa Heiva Tūʻaro Nui te tupu Tiurai, tārahu o te fare ʻāpī tāʻu hāmani ra. E tātaʻi piti hoʻi ia te mea taʻata nehenehe haere mai i ʻōʻu, tātaʻi piti ia, nā, terā te mau fare tāʻu i vai nā mua aʻe, nehenehe vau fāriʻi 30 taʻata, e te fare ʻāpī, nehenehe vau fāriʻi 15 taʻata. Fifi riʻi hoʻi e te haʻamataraʻa mai nō teie Heiva Tūʻaro, mea manaʻo nei au e ʻohipa maitaʻi tō teie, parce que teie heiva e ora mātou hōʻē taime i roto tō mātou oraraʻa, e te ora vāhau, terā ia. Terā mai hoʻi, here mā, e nā teie nei uiuiraʻa manaʻo e hope roa tā tātou nei veʻa, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pape ʻīvia nō teie pō mahana pae nei, roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, arataʻihia i te roaraʻa o te marama ʻāpī, tō tātou nei pape ʻīvia Davidson Bennett, nōʻu nei, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha, ʻia maitaʻi ia tātou, ananahi tātou i fārerei faʻahou atu ai, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.